الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. Цул тӀаьхьа зуда ялор пайданаш буьйцуш дӀадоьлхуш дара вай. Ткъа и пайданаш буьйцуш дӀадоьлхучу хенахь, хьалха дуьйна дӀа хьабогӀуш болу вай маса бийцира уьш. Сихха бегла хьан юха эр ду вай уьш, хьовсалашна. الوجه الثاني، الفائدة الأولى. Уггар хьалха зуда ялор дазалла, цуьнан сийлалла, яло езар. Иза дуьйцучу хенахь, иза Ӏалашонна ялош яра. Оцу Ӏалашонех уггар хьалхарниг доьзалхо ву аьлла элира вай. И доьзалхо, цо еш йолу гӀой, накъосталла цуьнан болх хӀун бу? ХӀокху дуьнен чохь адамалла латтийта а, велла волуш волу да оцу доьзалхочуьнга вехийта а дара аьлла. И цхьаъ элира, цуьнах лаьцна дуккха дара дийцина. ШозлагӀа, шайтӀанах шена гӀала хӀоттор, шена защита хӀоттор. Шен яьржина йолуш йолу ойла лелаш болу бӀаьрг тоха йиш ерш буй, царах бӀаьрг ларбан, иза и пайда бу элира. Ткъа иза пайда, цуьнан хьадис хӀун дара аьлча, хьожуш болу бӀаьрг, оцу лелаш долчу зудаберашка. Иза ца тухуш, сацийна волуш волу стаг, цунна шен даг чохь Делах болчу тешаман марзо хаалур ю, иштта аьлла ду. Цо чувствовать йолур ю ийманан марзо, цунна шена бен цуьнан мах хуур доцуш. Ткъа иза ларлуш волчунна бен, ша шена бен кхетар доцуш, и тайпа ийманан марзо сов ер ю, и аьлла дара. Ткъа иза зуда ялийна волуш волу стаг бен дан йиш йолуш хӀума дац. ТӀаккха юха кхозлагӀа пайда цуьнан дегӀана болуш болу синтем, оцу дегӀо доккхуш долу самукъа иза дара. БеозлагӀа пайда дог паргӀатдаккхар, кху чоьна нуй хьакхар, пхьегӀа йилар, яа хӀума ян гӀерташ, мотт вахь буьллуш дӀабоккхуш, иза дара. ХӀунда аьлча адам, хӀара бусурба стаг, всё-таки шен Ӏибадатана цхьа хан дакъа а хила дезаш ду цуьнан. И хан дакъа а оцу хӀуманашца цхьаьна занятый хилча цуьнан, шуна ма-хаъара, цуьнан дукха чӀогӀа хан йовр ю. Хан йовр ю яц, зуда ялийначаьрга хаьттича хуур ду-кх, и зуда хӀунда цӀа яхана цӀарахь буьйса йоккхучу хенахь цуьнга хӀуттуш дерриг. ЧӀогӀа хала ма хуьлу цунна. Уже марз а велла, дерриге цо дан, мотт вахь биллар, тӀаккха оцуьнца ахь дуьстича ма, и зуда баккъалла а дуьхьал багатвариг езаш ма яра. И пайда а бу, пхоьазлагӀа оцу адамо ша шеца беш болуш болу тӀом. И ша тренировать вар. Стенна тӀехь тренировать веш ву цо? بالرعاية. Уггар хьалха оцу доьзална ша Ӏу бохуш долу хӀума дуй, ответственность чувствовать яр. Цо стагалла яхьаш ма ю, валлахӀи, со къонах ма ву, со миччахь хьалха санна ваьлла лела йиш яц, сан дола дан дезаш чоь ю, доьзал бу. Иза стеган ойла бераллера хьо сехьа воккху цо. Оззавай, хӀай, хьуьнца стаг ву хьуна, хьуьнца адам ду хьуна. والولاية, хьан дола ду дан дезаш, нагахь санна хьан чохь кхуьуш зудабер делахь, ахь всё равно цуьнан вилаяталла ма ду хьоьгахь. Ты ж распоряжаешься её судьбой. ХӀунда аьлча иза юьгучу хенахь хьоьга хатта дезаш ду, ткъа йоӀ кхуьуш волу да вуй, ханна иза жима велахь возрастан, цо ян езаш ойла ма юй. Цуьнан шен ловзарш ограничить дан дезаш ду. Цо еш йолуш йолу ойла цхьа детский ойла, иза дӀаяккха езаш ду, делахь кхуьуш доьзал ду-кх сан. Зудабер ду сан чохь кхуьуш. Кхана цхьана дийнахь стунда хила дӀахӀотта везаш ву со. Ненан да хила дӀахӀотта везаш ву со. И вилаят ойла ша шеца тӀом бар ма ду, и ша шеца тӀом бар хӀунда ду? Хьуна нах санна ловза, хьерваьлла лела, массо а тайпа хӀокху дуьненан безограниченный самукъа хьуна деза, но делахь ахь хьо сеца воккху, ограничиваешь себя этим, вай сан йиш ма яц, доьзална аса хӀун гойтур ду? ХӀунда аьлча как раз в данный момент хӀокху заманан проблемех проблема хӀун ю? И вай масийттаза хьалха а дийца а дийцина. Баккхийчара кегийчарна ца еш йолуш йолу тидо. И тидо, обязательно тидо бохуш дерг хӀун ду, хьуна цара лекцеш яла ца хаахь, просто хьоьца йолуш йолу общение, элементарное общение. Иза вайн отсутствовать деш ма ду. Деца, например, охьахиъна нормально къамел деш доьзалхо ва ма ваций, леллар-хиллар дуьйцуш. Ну, кӀеззиг бу-кх и тайпа доьзал. Цо, бакъдерг дийцича, оцу денай, оцу доьзалхочун юккъе чӀогӀа йоккха пустота яхь. Оцу пустотано, конечно, кӀантана шен некъаш леха волло иза, шен жизнь устраивать ян. Оцу деца общаться деш ца хилча. Ткъа, конечно, и да хьо а ма вуй. ТӀаккха والقيام بحقوق الأهل, юха адамо ша-шеца беш болуш болу тӀом, ша-шеца хьоьгуш долу къа хӀун ду? Оцу доьзала декхарш кхочуш далахьара-кх шега бохуш цо туьйсуш долу са. Уьш ца дахь, эшна хир ву-кх ша. Чем и семья хьуна лело хала мел ю, тем Далла хьалха хьо лекха вуьйлуш ма ву, хӀунда аьлча цуьнан и семья йоха гӀерташ, оцу семьяна эшна долуш долу хӀума обеспечить дан гӀерташ, ахь хьоьгуш долу къа ца волуш ма ву хьо Далла хьалха хьала. Кхетий шу? А не так, чтобы массо а хӀуманна тӀехь гладко, хьо чу вогӀучу хенахь гӀо-гӀоле хьуна гор вахьа вуьтуш зуда я, иштта хьуна хьалха хехкалуш хьуна бераш шай, папа, хьо вац иза бохуш. И тайпа хӀума леладойла ма яций. Чем уьш хьуна хала мел бу, царна латтош долу ризкъ хала мел ду, цаьрца долуш долу хӀума Деле доьхуш нисдан дезаш хьан мел ду. Цуьнца бен Далла хьалха семейный ийман даккха йиш ма яц стага. والصبر على أخلاقهن, оцу зударийн, например, доцуш долу гӀиллакх дан гӀерташ ахь деш долу собар, цуьнца ахь Далла хьалха мел меттиг йоккхуш ю боху цо. واحتمال الأذى منهن, цаьргара хьуна мел цатам хуьлу, мел новкъарло хуьлу хьуна. И ахь лайча бен хьан хӀун мах бу стаге? Кхетий шу, бохуш ма ду иза. والسعي في إصلاحهن, церан болх таба гӀерташ хьан хьийзар хӀокху дуьнен чухула. Воьдуш, вогӀуш, хьо мича воьдуш ву, хьо мичара вогӀуш ву, ахь хӀун леладо? Делахь цхьа ризкъ даккха меттиг лоьхуш лела со, хӀунда чоь тае гӀерташ. Зуда а доьзал ма ву со чохь хьоьжуш. И лелор, وإرشادهن إلى طريق الدين, динан новкъа и хьайн доьзал зудай нисбан гӀерташ ахь хьоьгуш долу къа. Деле уьш бехар. والاجتهاد في كسب الحلال, айхьа царна даонна чу дахьаш долу ризкъ хьанал долчуьра даккха гӀерташ. Например, хьарам даха путиш, шуна ма хаъара, огромный спектр ма ю. Хьайн луъучарахь доккхур ду-кх хьарам. Буьйсанна ара а ваьлла, дон нехан чуьра лахьалур ду-кх хьоьга дуккха а хӀума. Но йиш яц-кх иза иштта лахьо. А тӀаккха في كسب الحلال, и хьанал дерниг мичара доккхур дара техьа, именно сайн доьзал кийра и хьанал бен ца дахийта бохуш ахь еш йолу ойла. والقيام بتربيته لأولاده, юха оцу шен доьзал и кхио гӀерташ, воспитательно оцу стага еш йолу ойла. Иза-м возраст хьуна жима хиларх 20 шо кхаьчна волуш волу да, например. И ойла и ян волавелча ма, и стаг дон сразу воккха ма хуьлу иза. И пайда бу-кх оцу зуда ялорехь боху цо. فكل هذه أعمال عظيمة الفضل. И белхаш ма ду хьо сийлаллехь хьо лекха вогӀуш долу хӀуманаш. А так, хьо Ӏад Ӏийча ма, Дела хьалхе ду суна, чу ваха меттиг яц сан. Ой, лелалур яц, хӀинца ас мила ялор, хӀинца любой жима стаг дӀахаьттича олуш дерг и ду-кх. Яло, ямма яц. Яло муха яц, хӀара дуьне даьккхина хилча. Дера хьуна целый кечйина зуда цхьаьна дӀасаяуьйтур ма яц. Яийта йиш ма яц иза. ХӀунда аьлча уьш кхин доьзал бу, кхин тайпа ду, кхин фамилия ю, кхин гӀиллакх ду, кхин Ӏадат ду, кхин ментальность ю оцу доьзалехь. Ахь иза хьаялийча, сам создавай эту семью. Ахь тӀеэца дезаш ма бу и мохь берриге хьайна. Иначе хьан боршаллех хӀун до? ТӀаккха فإنها رعاية وولاية, и ду-кх и Ӏуналла я, и ду-кх иза ахь церан болх кара лацар. والأهل والولد رعية, шуна ма хаъара, и доьзалхо а, и зуда а, и бу-кх и хьан жа, и ду-кх ахь дажо дезаш долу. Оцу нехан керта ца лелхийча лардан дезаш долу. وفضل الرعاية عظيم, а оцу Ӏуналлин сийлалла Далла хьалха шуна ма хаъара дукха лекха хӀума ду иза. إنما يحترز منها من يحترز خيفة من القصور. Цуьнах ларвелча а стаг хӀунда ларлур вара, и зуда ца ялош, доьзал ца болуш, ларвала бахьана хӀун дара? Дера дара, делахь церан цхьа хӀума эшо там бара-кх Дала соьга и кхана къематдийнахь хоттур долуш. Иштта и ларвелча, вот есть один, и цхьа причина-м хир яра, зуда ца яло, но кхин я ма яц. وإلا فقد قال عليه الصلاة والسلام، من عبادة يوم من والى عادل أفضل من عبادة 70 سنة. Хьажал, хӀокху хьадисехь цо бохуш дерг хӀун ду? Нийсо еш, доьзал дола деш хилла волуш волу стеган сийлалла, цхьана дийнахь цо и управление оцу доьзалехь йичи а, 70 шарахь цо дина долуш долчу Ӏибадатал деза хир ма ду цунна иза. Онда хӀума ма ду иза. Семейное управление, семейный руль бохуш долу хӀума дуй? Цаьргара хуьлу новкъарло, цара еш йолу ошибкаш, и дерриге хӀума наха хьуна чу дохьуш дерниг, эй, шун доьзалера цхьа цатам хилла тхуна. И дерриге хӀума лалуш долу, ахь цаьрца деш долу хӀума действительно Ӏибадат меха хӀума ма ду иза. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀара хьадис вайна девзаш ду: «ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀей нах, шу дерриге а самадовлийша, шу дерриге а Ӏуй ма ду, ТӀаккха хӀора а шен Ӏух, хӀун, шен жах хоттур долуш ма ву Дала шега. И бохуш дерниг. «وليس من اشتغل بإصلاح نفسه وغيره كمن اشتغل بإصلاح نفسه فقط». А ша шен болх Делаца нисбан а гӀерташ, юха шен доьзалан а, шен зудчан а болх Делаца и юкъаметтиг, контакт церан нисъян гӀерташ волу стаг, конечно, и выше хила ма веза, чем, например, хьо маьждиге лелаш, ас мичара суннат лахьор дара те бохуш хьо лелар, конечно, хьуна чӀогӀа атта ду иза. Хетий? Хьуна вала меттиг ю иза. Сайнций зуда а яц, хьуна яло меттиг бац, маца хӀун хир ду ца хаьа, ас мила ялор ю ца хаьа. Конечно, хьуна йоккха лазейка ма ю иза, лела. Ну, делахь, хьо цхьа ячейка кхоллахь хьайна в жизни, Далла хьалха. Со стаг ву, сан семья ю, сан зуда а ю, суна церан дола дан а гӀерта, со суна дола дан хаа а хаьа. И дан дезаш ма ду, хӀунда аьлча хьо ваза цуьнца луш ву хьо. ولا من صبر على الأذى كمن رفه نفسه وأراحها. Хьажал, собар хилла йолуш йолчу цатам, новкъарлонна тӀехь собар дина волуш волу стаг, конечно, и шена новкъарло йийр йолу хӀума дуй, и ца хуьлуьйтуш Ӏийначул веза ма ву боху, и шена создать йина, а и зуда ма юй, доьзал ма буй, шуна ма хаьара. Уьш создать бина, цаьрга новкъарло йойтуш, цу тӀехь собаре хилла волуш волу стаг веза ма ву боху, чем уьш бан а боцуш, паргӀат Ӏаш волчул. ТӀаккха فمقاساة الأهل والولد بمنزلة الجهاد في سبيل الله. Ткъа вайна массарна чӀогӀа дезаш долу и джихад. Оцул деза цуьнан даржехь я цул деза ду-кх иза боху хӀай нах, хӀай кегий нах. И оцу шен доьзалера, шен зудчуьнгара хилла йолуш йолу новкъарло ловш валлаш волу стага деш дерниг цул деза ма ду шуна. ولذلك قال بشر، إحداهن أنه يطلب الحلال لنفسه ولغيره. فضل علي أحمد بن حنبل بثلاث. ХӀа. Ахьмад ибн Хьанбал шел веза стенца ву аьлла, Бишр аьлла дош ду. إحداها, цуьнан сийлалла шел Ахьмад ибн Хьанбал шел лекха ву аьлла цо. Шел лекха иза, шел сийлахь стен ву аьлча, хьалхарниг дер ву, أنه يطلب الحلال لنفسه ولغيره, ша шена а, оцу Ахьмад ибн Хьанбал, юха ша воцчу шен доьзална а боху ду-кх, хьанал хӀума лаха и гӀертар. Цуьнан сийлалла ю шуна оцу Ахьмад ибн Хьанбал, оцу шеца шел и лекха волуш долчу кхаа даржехь цхьа даржа цуьнан и ду шуна аьлла. وقد قال عليه الصلاة والسلام: ما أنفقه الرجل على أهله فهو صدقة. Шен доьзална ахь лехна долуш долу ризкъа, иза ахь луш долу сагӀа ду шуна. Равносильно тому, что ахьа а баьккхина киснара 100 рублей, 1000 рублей сагӀина олий хьовза ду-кх вай. Цуьнга тера ду-кх оцу хьайн зудчунна ахь чухьуш долуш долу сом. وإن الرجل يؤجر في اللقمة يرفعها إلى في امرأته. Стагана, хӀара хьадис вай хьалха а дийцира, стагана Дала мел ма оцу шен зудчо кхоллуш долчу баьпкан кусокехь луш ю шуна. И мел, и ял. ТӀаккха хӀара а вай хьалха урокехь дийцира, Ибн Мубарак аьлла долуш долу, шаьш цхьанхьа дин даржо дахийтина цхьана пачхьалкхе дӀабоьлхуш ма хиллий хьалха заман чохь. Целый группой дӀабоьлхий, цигахь цхьа определённый хан йоккхуш хилла цара. Месяц, полгода, год, в зависимости от того контингента, цигахь и дин даржош, динах нах кхетталц, шарӀ хьукманах нах кхетталц, уьш цигахь бехачу хенахь, конечно, шайн зударий, доьзалш цӀахь буьтий дӀабоьлхуш болчу цара цигахь дина долуш долу къамел ду иза. تعلمون عملا أفضل مما نحن فيه. Цо эццахь цаьрга шен гонах болчу гоне дина къамел. Вай хӀинца деш долчу хӀокху дин даржон балхал дезаниг хаьий шуна? Ца хаьа дера-кх. Конечно, соответственно, ала дезаш ма ду. Ца хаьа дуьйна, кхин хӀун дезаниг хир ду дуьйна? Массо а хӀуманах ваьлла, дин даржо нахана ца хууш болчу нахана, динехь керла болчу нахана дин хьеха вахарал деза хӀун хир ду? Ду шуна цул дезаниг. А хӀун ду иза, мел аттаниг ду? Шена хаьа-кх иза, боху цо. قالوا: فما هو, хӀун ду иза тӀаккха? قال: رجل, стаг ву-кх, متعفف, деха хьашто йолуш, ца тоьуш, юха а ветталуш и ца доьхуш, ذو عائلة, доьзал а болуш, قام من الليل, буьйсанна хьала а гӀаьттина, فنظر إلى صبيانه, шен дийшинчу берашка а хьаьжна, نياما, наб кхетта долчу, متكشفين, тӀетесна йолу хӀума дӀаяьлла, فسترهم, уьш хьул а бина, وغطاهم بثوبه, церан тӀетосуш йолчу хӀуманца уьш хьулбина волуш волу да ву-кх дуьйна. Цо дийриг деза ду-кх хӀинца вай лелочул. ХӀунда аьлча оцу доьзална деш дола дан гӀерташ стаг ву иза бохург ма ду иза. فعمله أفضل مما نحن فيه, хӀинца вай деш долчу хӀокху балхал беза ма бу оцу стага шен доьзалехь беш бина болуш болу болх. ТӀаккха юха а, من حسنت صلاته, ламаз дика а долуш. Шен ламаз шен хенахь деш волуш волу стаг жамаӀатехь лелош бохуш дерг ма ду иза. Ламаз хазалла и ма ю. وكثر عياله, доьзал дукха а болуш, وقل ماله, даьхни кӀеззиг долуш, ولم يغتب المسلمين, бусурбачу нахана тӀаьхьашха лер а доцуш волу стаг, كان معي في الجنة كهاتين, шеца ялсамане чохь иштта ши пӀелг дӀа а бахийтина пайхамар, иштта юххехь хир ву. Хьажа, мел онда дарж ду иза. И муха доккхур дац иза стаг? ТӀаккха, وفي حديث آخر: إن الله يحب الفقير المتعفف أبا العيال. Иштта хьадисехь ду. И Деле къен а волуш, къен а волуш волу стаг везаш ву шуна. Къен а волуш, деха хьашто йолуш ца доьхуш верг веза цунна. Доьзал а болуш бу дуккха а. Кхетий шу? Оцуьнца бен дарж даккхалуш дац Далла хьалха. Ахь хьан кера йогӀуш йолчу соьмаца а хьан Далла хьалха дарж хьаладоьдуш ма дац. وفي الحديث, иштта хьадис ду: إذا كثرت ذنوب العبد, лен къинош дукха совдала доладелчи, ابتلاه الله, Дала и стаг зуьйш ву, стенца, بهم العيال, оцу доьзал гӀайгӀа юй, царна ца тоьуш долчу кӀеззигчу ризкъанца зоь иза Дала. ДӀадалийта кхунна керара. Я АллахӀ, хӀун дийр дара техьа? Кога духа ца тоуьйтуш, тӀедуха ца тоуьйтуш, арабовла, баха-бахка цхьа а хӀума оцу доьзална ца тоуьйтуш, Дала иза зоь, уровень жимма снизить жизненный. ليكفرها عنه, оцу стагах и къинош гечдан цунна, уьш дӀацӀандан. Иштта بعض السلف аьлла ду: من الذنوب ذنوب, къинойх къинош ду шуна, لا يكفرها إلا الغم بالعيال, оцу доьзал гӀайгӀано бен дӀа ца догӀуш къинош ду. Изза хьадис пайхамара а ду, Делан салам хуьлда цунна. Къинойх къинош ду шуна, ткъа и къинош ас-ахь деш ма ду уьш дийнахь-буьйсанна. Ткъа зуда ялийна волуш волчу стагана представить дайша уьш, чем тӀаьхьа ахь и мел ялийна, и къинош хьан совдуьйлуш ма дуй, тӀаккха хьан къелла яхлур ю зуда ялийначул тӀаьхьа. Лучше хьалхе ялийна сиха хьо Деле зейтар гӀоле ду, а зен хьо зуьйр волуш ма вуй обязательно. ТӀаккха юха оцу зуда ялора хӀинца отрицательный сторонаш юй, положительнашна йийций вай. Отрицательныйнаш. Хьалхара цуьнан ун хӀун ду, ун стаг кхера везаш долу. وهي أقواها, уггар чӀогӀа ун, уггар чӀогӀа болезнь оцу зуда ялора хӀун ду шуна аьлча, العجز عن طلب الحلال, уггар хьалха оцу стага езаш йолу ойла, хьаннал оцу доьзална ризкъ латта лур дуй техьа соьга бохуш йолу ойла. Иза. Нагахь санна и латта лур дац аьлла, нагахь санна хьо шек велахь, хьарамалле кхевдаш, зимме дойн слабинка йолуш хьо чохь велахь. Иштта, ва ма ву ахь хьо испытывать, ма ву ахь мича хьайн слабости хьуна хьайна хаа ма хаьий, ахь обнародовать и ца дарх. Делахь всё равно падкий ву со дуьйгӀун хьарама хӀуманна аьлла хьо хеташ велахь, конечно, тӀаьхьа ца тийш ю хьан иза. فإن ذلك لا يتيسر لكل أحد, хьанал ризкъ даккхар хӀоранна не дано, делла ма дац иза. И хьанал ризкъ даккхар делла дац боху, значит, хьо къен ваха везаш ву хьуна. Дино хьал долуш хила боху, но и хьал долуш хила бахарх ахь хьо испытывать во мичахь, где у меня проходит удачно, мича меттехь сан неудача ю. Хьайн неудача йолчу меттехь Ӏадда Ӏан везаш хилар билгалонаш ю хьуна. Хьарамалле хьо кхийда везаш велахь, значит, хьо Ӏадда Ӏан везаш ву. Значит, хьо хӀума хилча мегар волу стаг вац, хьайн уровень Ӏадда Ӏан везаш стаг ву. Пока Дала хьуна иза деллац. Иза хьуна признакаш ма ю уьш. Дала стагана иштта хьоьхуш ма ду. لا سيما في هذه الأوقات, къаьсттина хӀокху заман чохь, مع اضطراب المعائش, шуна ма хаъара, жизнь колебаться чӀогӀа деш ю. فيكون النكاح سببا في التوسع. А зуда ялийчи, конечно, хьуна иза бахьана хилла хӀуттур ма ду, шорвала хьо ризкъанехь, даа хӀуманехь, хьарамалла а дӀа тӀедатам там бу хьуна. И тайпачу меттехь, конечно, зуда ца ялош, но и хьуна предугадывать хьоьга далур ма дац. Хьуна тӀехь дерниг хӀун ду жимачу стагана? Дера, ас хьарам хьанал бохуш дерг, конечно, хьарамаллех ларвар доьхуш, хьаналниг сайн Деле далар доьхуш, ца ялийча ма ца йолу хьан иза. Кхетий шу? ТӀаккха иза оцу зуда ялора афат, ун ду иза, болезнь ю иза, отрицательная сторона ю иза. وفيه, ткъа и хьарамалла хьуна тӀеда доладеллехь, هلاكه, оцу стеган хӀаллакьхилар цуьнгахь ду шуна. وهلاك أهله, хьан доьзал хӀаллакьхилар цуьнца ду хьуна. Дала хӀокху дуьнен чу хьоьга хьан Ӏетта дайча-м дика ма дуй. Хьо цуьнах ваьккхича-м дика ма дуй. Эхартан хьуна и дисхьа ма ду нана ялар. والمتعزب, зуда йоцуш волу стаг, في أمن من ذلك, цунна цуьнах кхерам бац. А и хьуна хуур дуй? Хуур ма дац. Зуда ялоза волуш волу стагана хуур ма дац, ша иза мича хьарам доккхур ду, ша и мича хьанал доккхур ду, ткъа ялон еза-кх цо. ХӀунда аьлча предугадывать дан шайхаш ма дац вай. وأما المتزوج, зуда ялийна волчу стаг, ففي الأكثر, дукха йолчу хьолехь, يدخل في مداخل السوء, вочу метте кхийди иза и ризкъ даккха. Зуда цхьа жимма има доцуш йолуш, и цунна, и има цуьнан создать дан ца хууш хьо а нисвелча, тӀаккха вообще дуьйна и нана ялар, нана ялар ма ду. Эта меттигехь оцу зудчо ма олу хьан да, хьо къен хӀунда ву? А хьуна и хьайн чӀогӀа йоккха и сакхт ду моьтту хьайгахь. Хьо къен хилча, хьайн чохь дуьйна цо бохуш дерг охьадилла ца хилча, хьуна хьайгахь сакхт ду ма моьтту. Вай баккъал дуьйна хьажахь зудчо Ӏоттар еш дуьйна, сам де доцург ма ду. Хьоьгахь цхьа а хӀума ма дац хьуна хилла. ТӀаккха юха цо хӀун до? Оцу зудчо Ӏоттар ян йолийча, فيتبع هوى زوجته, шен зудчун лаам тӀаьхьа а возий, ويبيع آخرته, шен эхарт дохко воллу-кх и стаг, بدنياه, шен дуьненца. И хьан тӀе деача хьуна. ТӀаккха وفي الخبر, иштта хьадисехь ду: إن العبد ليوقف عند الميزان, оцу мизан терзанехь и адам латтор долуш ду шуна. وله من الحسنات أمثال الجبال, лаьмнашка терра дукха диканаш оцу стеган оза даьӀна долуш латтош хир ву стаг. فيسأل عن رعاية عائلته، فيسأل عن رعاية عائلته, шен доьзална цо дина долуш долу Ӏуналлех хатта долор ду цуьнга. Шорта диканаш долуш охьадехкина. والقيام بهم, муха лелийра ахь церан ризкъ, царна дола дар. وعن ماله, даьхни мичара даккхара ахь. من أين اكتسبه, доккхуш мичара вара хьо, وفيما أنفقه, мича духкуш вара хьо. حتى يستغرق بتلك المطالبات, оцу требованешца, цо дала дезаш долчу жоьпашца, цуьнан и лаьмнаш санна долуш долу диканаш исчерпать деш чекхдевр ду. كل أعماله, шен дерриге хӀума чекхдер ду цуьнан, и шен диканаш. فلا تبقى له حسنة, цхьа а дика ца дуьсуш. فتنادي الملائكة, тӀаккха малаикаташ кхойкхур ду: هذا الذي أكل عياله حسناته, шен доьзало шен диканаш диъна стаг ву шуна хӀара бохуш. في الدنيا, дуьненахь. ТӀаккха тахана дерриге цо дина долуш долу хӀума шорта да долуш, хьалхара доьзало баьхна долуш долчу хӀуманна тӀаьхьа ваьзна, зудчо баьхна долуш долчу хӀуманна тӀаьхьа а ваьзна, цаьрга ша хӀаллаквайтина, шен диканаш хӀаллакдайтина стаг ву шуна хӀара. А и хӀаллак хьо веш ма вуй, доьзало хӀаллак ва ма вуй. Ну, к примеру, телефонца а во, телевизорца а во, компьютерца а во, тӀедухучу хӀуманца а во. И отрицательная сторона яра шуна. الآفة الثانية, шозлагӀа оцу зуда ялор отрицательная сторона хӀун ю? القصور, хьо хьайгара ледарло яларна кхоьлу, عن القيام بحقهن, церан декхар хьайга кхочуш далур дуй, даций ца хууш. والصبر على أخلاقهن, делахь оцу хьан еанчу зудчун доцу гӀиллакх дуй, цо хьайна беш болу цатам, цу тӀехь собаре хила лур вуй техьа со бохуш, шек ву хьо. واحتمال الأذى, цо йина новкъарло лалур юй техьа соьга. منهن، وهذه دون الأولى في العموم. Ткъа, конечно, и гӀиллакхаш очередно, и гӀиллакх, и воспитание а хьайгахь айхьа ян езаш ю, а и хьуна опять ян хуур долуш дац и яла яллалц. Опять же говорю, предугадывать далур доцуш хӀума ма ду иза. Ткъа хӀун ду дуьсуш дерниг? Ялор ду. فإن القدرة على هذا, ницкъ хьо нагахь санна кхочуш велахь, хьан ялийча оцу зудчуьра хьайна ца хир боцуш болу цатам, цуьнан доцуш долу гӀиллакх ахь дан дезаш ма дуй иза, хьо стаг ма ву. Ахь дан дезаш долу гӀиллакх, царна тӀехь хьо ницкъ кхочур бу аьлла хьайна хетахь, уггар хьалха терпение, собар ду иза. ТӀаккха أيسر من القدرة على الأولى, ткъа шозлагӀчохь кхечахьа и хьалхара ницкъ хьан кхаьччабелахь, уже дӀавахалур ву хьуна хьо. وتحسين الخلق مع النساء, зударшца гӀиллакх хаздар, والقيام بحظوظهن, церан дезаш долу хӀуманаш дан гӀертар, أهون من طلب الحلال, и дай ду шуна хьанал ризкъ лаха гӀертарал. Вон, если ахь иза цуьнан степенаш хьо охьаяхка волавелча, хьанал ризкъ лахар хала ду, чем оцу зудчо хьуна йина йолуш йолу новкъарло и ца ларал. Кхетий шу оцу выражениех? Муха ца кхета? Зудчо хьуна йина йолуш йолу новкъарло юй? И лар дац, оцул хала ду хьуна и хьанал и лаха гӀертар. То есть хӀара второй степень ю хьуна. ТӀаккха, لأنه راع ومسؤول عن رعيته. Конечно, ахь ойла е езаш ма дуй, хьо цуьнан Ӏу хилар, хьо оцу балхах дерриген хьайга хоттур долуш хилар. ТӀаккха юха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла хӀун ду: كفى بالمرء إثما, стагана къа тоьуш ду-кх, кхин кху цо къа дан оьшуш а ма дац, أن يضيع من يعول, ша напкъа латто, ша кхио, ша воспитывать ван везаш верг, цо зен вайар дуй? Хьан доьзалхо, хьан зуда, Ахь царна дан дезаш долчу агӀор хьан вниманис Ӏуналла дина дацахь, Ӏуналла ца динехь, уьш байна ма буй. Уьш байнехь тоьуш ду-кх хьуна, кхин ахь къа дан оьшуш доцуш къа ду-кх ахь динарг. Пайхамар дош ма ду иза. Дала Къуръан чохь аьлла ма ду, бисмиллахир-рахманир-рахим, «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Шайн-шайн дакъамаш а ларде жоьжахатех. Шайн доьзалш, шайн зударий а ларбе. И байар боху, и байар бохуш дерг, и ду-кх, вайна вац дона ахь кхиийна воцуш волу доьзалхо. Вайна ма ву иза, практически его же нету. Цуьнан ца хилар, цуьнан хилар равносильно ду-кх хьуна, хьуна нагахь санна цхьана дийнахь хьан кетӀа нах бахкуьйтуш и доьзалхо велахь. Декхар хьан деха. Цхьаъ дина цо, тӀе машен тоьхна цо, цхьаъ аьтта цо, цхьанна тешнабехк бина цо. Вайна доьзалхо ву иза. А дан хӀун ду иза? Твоё упущение. Твоё упущение в чём? Вайна лаам ма ца лаьий иза. Твоё упущение или ахь йина куралла ю иза. Сан доьзалера-м дера дацара хьуна иза. И тайпа дешнаш Дала дойтуш дац, просто так. Ахьа аьлла долуш долу и дош, ахьа йина йолуш йолу и хьайх кура ойла, нахера ца долуш хӀума дац. И хӀума Дала массо а семьяра цхьатерра долуш ду, массо а хӀума а ду долуш дерг. Хетий шу, массо а къа, массо а адамера цхьатерра долуш ду. Только временами разница ю цуьнан долучу хенахь. Хетий шу? И временами разница, ткъа, конечно, и даьлла Ӏаш верг вуй, и, конечно, иза лаг цхьаъ, лер цхьаъ Ӏийна Ӏаш хуьлу. Шегара иза даьлла тӀера ала хӀума доцуш. А далаза верг вуй, и выпендриваться деш хуьлу. Хетий шу? Я, соьгара, и сан доьзалера, ма дера дац и тайпа хӀума. Дера ду. И ахь аьллехь хьала вахьа а дера ду. Хетий шу? Ахь аьллар именно конкретно далаза Ӏийр вац, хӀунда аьлча и иштта хьайогӀуш практика ю-кх хӀокху шариӀата. ХӀун ю иза? Шен ваша цхьана хенахь ша лелийна долуш долчу къаца, и дохко а ваьлла, цуьнах вирзинчул тӀаьхьа, хьо-м и лелан ма вуй аьлла волуш волу стаг вуй, и шегара даллалц лийр вац шуна. И закон ду-кх иштта Дала вахьдиллина гӀо лаьцна. ХӀунда хьайн бага хьоьга сацаяйта? И ю-кх и упущение, цхьана заман чохь ахь нахана йина йолуш йолу куралла, хьан чу хьаян езаш ю хьуна. И упущение ю по отношению к своей семье. Упущение хӀунда ю иза? Хьуна ца хиъна-кх и ца ала, и куралла я ца езий. Цундела хьуна хьан доьзало хьан чу деана-кх иза. Упущение ма ю ахь и доьзал ламазехь ца дехар. Я АллахӀ, везан Дела, сан дин дуьненан, эхартан пайде болуш бехьа сан хӀара доьзал. АллахӀ Дела, хьайн нийсачу динах кхета бехьа сан хӀара доьзал. Я АллахӀ, везан Дела, сан кхуьуш йолу йоӀ дин дуьненан, эхартан пайде йолуш ахь маре нисъехьа сан иза. Ва ма вац, хьо хӀинца ара а вале, хӀара Нохчийчоь, хӀокху дуьнен тӀехь адамаш хьо хьага дагардан волавелча и тайпа доӀа дуй? Оцу доӀанехь и тайпа хӀуманаш олуш нах бац шуна? Бац шуна. ТӀаккха и упущение ю-кх, упущение бохуш дерг хӀун ду, хьо даиман дӀа тӀе а хӀоьттина, сара а эцна ахь кхиа бе боху ма дац иза. Деле боьхуш ма боху иза, малас летта. Доьхуш долу хӀума ахь ламазехь, например, чохь чӀогӀа доӀа а деш, доьшуш долу аят чӀогӀа доьшуш хилча, иза беро улавливать до-кх, ахь вахьа а хаьий, лекци яла оьшуш ца хилла и бер. Хетий шу? Хьал кхуьушехь айхьа доьшуш долу хӀума чу вели хьо хьайн чу. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج, ахь цхьа доӀа дича. АллахӀ Дела, дика чу волийла доьху ас хьоьга, дика ара волийла доьху ас хьоьга. Ахь и дош алахь, ши-кхо шо долуш долу бер дуй, цо иза цхьана кӀиранчохь уже хьуна хьаэр ду-кх. Хетий, ахь вахьа а хаьий, лекцеш яла езаш ма яц. И ю-кх и упущение. Ахь иза ца йо. Хьуна хьайна а ца хаьа и ала. ТӀаккха ахь упустить йина-кх, хьо а вина упустить, и доьзалхо а вина. Конечно, тӀаккха хӀун дикане сатуьйсур ду оцу доьзалхочуьнгара, а и упущение шуна ма каждый семьяхь йолуш ю. Третий ун, зуда ялор, третий болезнь, отрицательная сторона хӀун ю шуна аьлча, وهي دون الأولى والثانية, конечно, хьалхарчу шиннал третий степенехь догӀуш ду иза. أن يكون الأهل والولد شاغلا له عن الله تعالى, лекха хилла волуш волчу Делаца уьйр хӀоттарх хьо занимать цара вийр волуш вуй оцу зудчо, доьзало. Хьо царах воккхур волуш вуй, Делах хьо царшин воккхур волуш велахь, оцу зудчо, доьзало, конечно, иза отрицательная сторона ю. Иза а предугадывать далур долуш ма дац. Яла яллалц хьуна а догӀун хьо мичахь галвер ву, мичахь хьо нислур ву. وجاذبا له إلى طلب الدنيا, дуьне лахаре хьо цара тоьттур волуш велахь, хьо ийзор волуш велахь. وحسن تدبير المعيشة, дуьненан дахар нисдан гӀерташ хьо хьийзор волуш цара велахь. للأولاد, берашна дан гӀерта со хӀара бохуш, валле сихха доьзална. Кхетий, ахь эццигахь ахь тӀелоцуш дерг хьайн сверхвозможность юй, и ерг ду. Конечно, хӀинца нахана и тайпа хӀума дийцича кхетар долуш дац. ШариӀато вахьдехкина законаш ду, но хӀорш полностью тӀе чан йиллина ду. ХӀорш кегош дац. Доьзална хӀума ца дуьтуш дале бохург хӀун ду? Аьлла ма хета, хӀинца иштта понятеш ю вайн. Ахь хӀунда еш ю, айхьа кхоьллина воццуш волу стеган, иштта ма боху хьоьга Дала шариӀато. Ахь хӀунда еш ю оцуьнан ойла дуьхьал, ша уже и дина Ӏаш хилча? Цуьнан ойла, цуьнан обеспечение, цуьнан даар, цуьнан чохь Ӏан меттиг. А иза ахь ян ма йой тӀаккха. Конечно, и хьуна Даллай юккъахь йолчу отношенийн йоккха помеха ю иза. Доьзална хир дара-кх бохуш хьо валлар. ТӀаккха юха, بكثرة جمع المال, и даьхни гул дукха дан гӀерташ. Эшна йолуш йолчу количествел а дукха дан гӀерташ. Даьхни бохург, ризкъ бохург разный ши понятие ю шуна. Хьовсалашна. И мел тонкий понятие ю шуна аьлча, бепиг булка йохьу стага эца а оьций, ша волчу чу яа. Оцу бепиг булканах хьан ризкъа ахь дуур долу цо стур бен дац, и важа йиснар и даьхни ду. Кхеташ дуй шу? Оццул тонкий понятие ю. Вайна и бепиг булка целый ахь диъна ризкъ ду ма дац. Ахь кхолла йолу часть хьан ризкъ ду, а важа остальное хоттур долуш ду. Кхеташ дуй шу? И чӀогӀа яккхий тонкий понятие шуна, цундела ма аьлла, вай ког ца ловзуш, хьал долуш волу стаг 500 лет тӀаьхьа вуьсур волуш ву къечул а. Оцу ялсамане чу ца вохуьйтуш. ХӀунда хетта хӀуманаш цуьнга дукха долу. Ткъа представь де, ахь чу еанчу баьккха булкех ахь кхаьллинчу цо стурах хьайн ризкъа диъи ахь. А и ризкъа шуна ма хаьара, цхьана Саратовский, Волгоградский области хьала йолуш йолу зёрнышкаш ма ю, хьайохьуш. Именно хьуна цӀе тоьхнарш ю. Хьа а юхьий, ахьа а хьайн нисса хьан кийра кхачуьйтуш Дала. ХӀунда аьлча хьо кийрахь волуш ша заложить дина ма ду иза. Ахь оцу бепига булкех кхоллур йолуш яц, и хьайна яздинарг бен. Ткъа цуьнах вай теша ма ца теша. Мел теша баьхча а ца теша вай. И бепига булка — это твоё имущество, а не ризкъ. А ризкъ — то количество, что ты берёшь и кушаешь. Оцу бепига булкех. Ткъа гой хьуна, и даьхни хьо дукха гулдан гӀертарехь оцу доьзална, конечно, и йоккха Даллай хьуна юккъахь помеха ю, иза кхерам а бу оцу зуда ялора. وادخاره لهم, ахь запасаться деш, запасаш дӀаяхка гӀерташ доьзална. وطلب التفاخر, запас дӀайиллар, юха тӀаккха цаьрца дазаллаш дан волавалар. Сан доьзал ма обеспеченный будущий яра. والتكاثر بهم, сан доьзал бу-кх шортта. И бахар. وكل ما شغل عن الله, Делах хьан юкъаметтиг гал мел яьккхина долуш долу хӀума, من أهل, доьзал хилла иза, ومال, даьхни хилла иза, وولد, кӀант, бер хилла иза, зуда, даьхни, доьзал. فهو مشؤوم على صاحبه, конечно, цуьнан беркат дацалла оцу дена хир долуш ма дуй. ТӀаккха юха. Но и вай дийцина долуш долу и болезнаш, отрицательная сторонаш зуда ялора, шуна ма хаьара, и яла яллалц хьуна хуур доцуш долу кхо хӀума дара уьш. Хьуна хаьа айхьа собар дийр ду дац. Хьуна хаьа хьайга иза воспитывать ялур ю яц. Предугадывать далур дац, что остаётся? Истихарат ламаз, деш долуш долу дуӀа е. А деш долуш долу дуӀан сила, конечно, цуьнах теша везаш ву, цуьнан чудайх теша везаш ву, тешар. ХӀунда тешаш ву цуьнах? Делан кхел хуьйцуш яц оцу дехаро бен аьлла ду. Ткъа иза ахь доьхуш ца хилча, Делан кхел, конечно, лелар ма ю. Лелар юй? ХӀунда аьлча и ша суьдахо хилча, он сам способен и поменять, он изменять. И дерриге решение хийца йиш йолуш и Дела ву, и маца хуьйцуш ю везан Делахь, по отношению суна ду хьуна, оьгӀаз ма гӀохь, суна новкъарло хила йолу хӀума ма дехьа аьлча, дера хуьйцур ма ду. ХӀунда хуьйцур ду? Пайхамар Делан салам хуьлда цунна вайна хуьйцур хилар ала ма аьлла, оцу дашехь аьлла цо, юха тӀаккха случай гайтина цо. ТӀаифе и ваханчохь цо Деле доьхучохь дехна долуш долу дехар дешнаш муха ду? АллахӀ везан Дела, со хьоьца ларло хьуна ма аьлла цо. Хьан юьхьан нуьраца, юьхь боху шуна ма хаьара, юьхь ду, Далла юьхь хӀоттош ма яций. И юьхь боху цуьнан ларам бу. Везан Дела, оцу хьан лараман юьхьан серлонца со ларло хьуна. Дерриге боданаш хӀокху дуьнен чуьра серла дина долуш долчу. Дуьненан а, эхартан а болх шеца табелла, нисбелла дӀахӀоьттина долуш долчу оцу нуьраца ларло хьуна, хьайн оьгӀазло суна тӀе ма йоссаелахь. Иштта дешнаш ма аьлла цо. Значит, и оьгӀазло тӀе йоссале деха дезаш ду Деле, везан Дела, ма йоссаехьа. А йосса, йоссор ма ю иза. Доьхуш хила дезаш ду. Хьовсал, доӀано бен Делан кхел хуьйцуш яц. Делан кхел сецна лаьтташ ю. Хьайзам Дала яздинарг хир дара суна. Фасикъ нехан къамел ма ду иза. ЛартӀехь боцчу нехан къамел ма ду иза. Дала яздинарг тхуна хилаза Ӏийр вац, хилаза Ӏийр вац хьуна, хьуна дехар ду диллина. Хьуна гойтуш дац цо и ша муха кхел йина. Гайтар, къайладаккхар хӀун ду? Хьуна иза хьулс тӀеман дина ду, деха шанс хьоьгахь латтийта. Цундела и зуда яла ялале, цхьа воьхна а ца хьийзаш, ас муха нисдира цуьнан хӀума, суна ца хаьа ду, ас мила ялора, ялийча хӀун хир ду? Конечно, вай хӀокхуьнан продолжение ма ялийначул тӀаьхьа, йоӀ стаг цхьа нислой меттигаш вайна дукха лелла. Ялийначул тӀаьхьа дан дезаш долу собарш шай, уьш шай, и урок продолжение вай дукха хила езаш ю шуна Дала мукъалахь вай дийна лаьттахь. Вай понедельник де дуй, иза хӀокху пятницина тӀетухур а ду шуна. Понедельникехь пхьуьйралла тӀехь дуй, нагахь санна шайн набарш чӀогӀа йогӀуш ца хилахь. Пятницехь а, понедельникехь а, хӀунда аьлча хӀокху зуда ялор тема я, зуда йитар тема я. Абсолютно нах ца кхеташ, баккхийнаш уже ца кхеташ, цара дуккха ошибкаш йина. Шен зуда масийттаза йита а йитина, цуьнца Ӏаш вехаш стаг ву. Шуна хаьа, и трагедия ма ю иза. Семейная трагедия ма ю иза, йитина волуш волу зудчуьнца стаг продолжает свою жизнь. Иза а ду. И хьуна как остерегаться, муха ларвала веза те оцу хӀуманах. И дерриге дӀадийца дезаш ду, хӀара тема дукха йоккха тема а ю, хӀара шуна ма хаьара, социально чӀогӀа важная тема а ю. ХӀунда аьлча обществе самая основная ячейка семья ю, а семейное управление хьо хууш воцуш волу стаг, цунна цхьа хӀун бусург стаг ву, ахь дина долуш долчу ламазца ты просто контактируешь с Делом. А остальное? Остальное иман дан ма дац, ахь мел ду баьхчий. Иштта ду вай дийца дезаш, хӀара тема дукха йоккха тема ю шуна. ХӀокху теман продолжение вай тӀаккха понедельник, пятница, понедельник, пятницехь йийр ю шуна, Дала мукъалахь, мегаш дуй? И ши урок. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ Дала нисдойла вай. Понедельник.